beth yn nhw. Beth ti eisiau fi wneud? When ni'n clip fideo bach, ie? Ie, mae'n troi rhan, so just... Ma' hwnna'n lyflu, so just taflu dy farn hollol, relaxed, Naturiol, ie. Ti eisiau fi... Pam ti'n Ie? barod? Oce. Gwy ti. Mae'n troi. Helo, Aled, Jones Williams. Beth ydy farn di ar sut mae falle'r gornel theatrig y maes yn edrych? Wel, o'n i di symud i gwir, pen eisiau lawr i fanna, a just gweld bod na le penodol i'r theatr. Mae di bod o blaen, ond yn yr ochr rymylon mae di bod. Mae hwn yn le go fawr, dweud i gwir, ac felly yn rhoi dipyn o statws i'r drama. Be sy'n an union? Wel, mae'r lle gan yr cwmni cenedlaethol, wedyn mae caffi'r theatrau sydd yn gaffi go iawn tra mae i weld, a wedyn mae yna ddigwyddiadau, mae yna fel pethau'n digwydd yn yr rhwng y ddau le yna. A wyt ti'n gwneud gweithdai gyda bara caws? Dwi gweithio sgwennu drama. Mae yna 4 sesiwn i fod, dwi'n ni'n maint byddai'n defnyddio'r 4 sydd yn gwestiwn dwi'n gwybod. Ond pobl yn medru dod am awr. Pryd allan o ddod nawr, mae'n ddim Mawrth heddiw? Fori, sef dy Merchar, o hanner dydd tan 1, a wedyn 3 tan 4 dy Merchar, a'r un peth dydd Iau. Ac yn lle mae'r hynny? Yn caffi theatrau. Wedyn mae cwt drama, rhyw adeilad coch mawr trawiadol. Mae'n edrych yn lle drwbawr neis i'r theatr. Ydy theatr cael mwyaf fri erbyn hyn? Mae'n ymddangos felly. Mae'r maes, mae hynny'n wir am y maes. Mae'r maes wedi drefnu'n hynod o dda, dwi'n meddwl. Bod yna lecynna ar gyfer lot o bethau. A mae yna lecyn drama tro yma. Diolch yn moi fethio. A mae hwn yn gyffroes, dwi'n meddwl. Gobeithio byddan nhw'n efelychu hwn mewn ystafodau ddod. A ti'n edrych mlaen at y fedal drama hefyd? Ydy beithio, felly am sgwenwyr newydd? Mae yna ddigon o sgwenwyr newydd allan yma. Ac eleni yw'r tro cyntaf iddyn nhw roi llwyfan, roi y drama'r fedal llynedd ar lwyfan eleni, mae'n rhedeg trwy'r wythnos. Be ti'n meddwl o hynny? Ydy, dy syniad da iawn, oherwydd un peth i sgwennu sgript, beth arall i gweld y drama, a hynny sy'n rhaid digwydd efo. Byddai rhywun ddarllen cerdd ar ben un, ond mae rhaid cynulleidfa i weld drama, di sgript ddim yn rwsyd, di sgript ddim yn drama, dynes bydd i wedi llwyfannu, felly. Mae hynny'n gweithio. Mwynhau'r Eisteddfod yn Llanelli, chi? Fawr iawn. Da iawn. Diolch yn fawr. Gret, diolch yn fawr. Oedd yn arnd yn... Top yn penna. Da i da. Ie.